Hello guys, ako po si Punay. Nagbibideo ako para ng juice. Nagpapalit si Mama ng juice para namon. Inggugutom kami ni Binjo ni Jojo ni Nako na ate. Dida ini fried rice. Palupot ka mama waris snack. Ato kami nagkikita kami. Anak to. Pagkita ko ni ko cellphone. Nagkikita kami ni Tanya. Nagulat kami Diyos para kanate. Inggugutom na kami ni Tanya. Kami Tanya ng breast blend. Anto na papa kumuha ng tubig. Naubusan kami kasing tubig. Kumuha kami kanula tubig. Para timplan juice. At hindi CR. Nag-uunaw kayo na parambo. Naparayo kung titinarabot. Anto na naulpot ni ate. Excited na. Tanya. Talag salat taming juice. Puro lang tubig. Bari na kataming juice. Nagulat na tamin kan ate. Dati kasi, kung naulpot ni mama, tinapayan daran. Wari juice. Anto na ni ate papakita ng juice. Excited ni Tanya. Sumakob ni mama titimplahan na. Damo tamin sunod-sunod. May dara ng baso ka usa. At tuwan ay nagsayo-sayo na ako. Luya-luya ka natin kamera. At Tanya kay may baso. At to'y doy dinalukson na. Damo pa sa rayawon ni mama. Salit danay. Naulol ka mama ulo. Pimilang sayo-sayo. Damo kami pasaway ka mama. Anto na nagtimpla na mama juice. Ikadaan ay usang baso akong tasa. Para nating platuhay. Kumuha ay mamang pitsil at kadang tubig. Ami to naman pitsil, kulay blue, iba-iba, color. Aminin kusina, dalang gawas. Among plato, in baso, in kutsara, in tinidor. Sige mama kurab, dida. Ayawan ay ulat. Intitimpla pa. Isitid na tamig. Bubutang na kuan. Marasa kasim. Dito na tami agawas na. Papay papa. Na inom juice. Ate luluyan. Iya ka video. Pagkita lata mo ha. Babahi man na inin juice. Damutan ni pato. Ditan niya ng video. Ati ba mi kuya mong inlulan lula. Tatagan kami ni lulun juice. Ati lulu dan tatagan luwa. Kay kakaluluoy maniluludan. Dire na kakainom juice. Usa na katuig. Maiya man ni mama timpla. Dublian baso, dublian kutsara, dublian. Damo na taming hulat. At tunay papa gumawas na. Siringiyan dito titagawas. At si atin pa-cute pero mabaw-baba. Dara ganito na titagawas. Data na ngantong mamagawas. Excited na ako. Pag-istoryaan na tita. Istoryaan katamo. Opat kami burog to wari lalaki. Pero latami babae Joji pero lalaki. Pero tomboy. Ako'y punay nakaduwa ako. Ate kausa. Ipapala nga din lalaki. Danay tami nagdraway. Ami to magburog to. Away batik kay papa ni mama. Saliti mama permanent to pasaway-saway. Haamon. Balik na tita video ato na tita gawas. Dito tami babarabhin. Kay mapawang nga to agawas. Nga to kusina kay masirum. Pansinsya na amon nalad. Guba na ito niya. Wari na kami kakaaya. Kay wari kwarta kay portami. Isay tinakon juice. Tara juice tita guys. Damong paso kay damo tami. Babahin mo nito ni mama may ice pa. Kitaan lugod ni mama pa Anto na inabriyan na iyan ice. Parang dumamo puno. Sige na mami, mag-uong na ako. Dali na mami. Diba guys, mauuong na tamo mami. Hala ba manini mami mo bis over ko mami. Ikakapoy na akong mami
piece over. Buwas naman tita mami. Sana tiblanay tamin ninding adla. Antun juice, mainom ako. Sarap. Ang yummy, mami. Bye-bye, mami. Bye-bye, Ate Juice. Bye-bye.